Opuszczamy Füssen, a wraz z wyjazdem z miasta opuszczamy niemiecką część trasy Via Claudia Augusta. Po 3 dniach jazdy odczuwamy już pewne dolegliwości, lekkie zmęczenie, ale mamy nadzieję, że za chwilę się rozgrzejemy, rozkręcimy, tym bardziej, że będzie okazja, ponieważ dzisiaj czekają nas dość ostre podjazdy. Ale myślę, że atrakcji nie zabraknie, mimo że trasa nie jest zbyt długa. Od razu na rozgrzewkę mały podjazd, ale to jeszcze nie są te poważne podjazdy, o których mówiłem na początku. Po przejechaniu niecałych 2 km zbliżamy się do granicy niemiecko-austriackiej. Planowaliśmy zrobić sobie zdjęcie na granicy, ale wygląda na to, że granica oznaczona jest jedynie tym kamiennym słupem oznaczającym, że wjeżdżamy do austriackiego Tyrolu oraz tablicą informującą o przebiegu tras rowerowych. Pierwszy poważniejszy podjazd i od razu uwidacznia się przewaga roweru ze wspomaganiem elektrycznym nad rowerem konwencjonalnym. A ponieważ po większości podjazdów następuje zjazd, to dostajemy gratisowe wietrzenie włosów. Nieco zboczyliśmy z trasy, ponieważ dowiedzieliśmy się, że w pobliżu jest punkt widokowy, z którego można obserwować wodę i ptaki wodne, a także jest stamtąd widok na górę. W tym domu w 1708 roku urodził się znany tutaj w Bawarii malarz Johann Jakob Zeiler. Osobiście przyozdobił swój rodzinny dom freskami. Podobnie większość domów tutaj w Reuten jest ozdobionych jego autorstwa malowidłami. Przepiękne domy. A do tego domu próbuje się dostać całkiem spora gromada mrówek. Tam w górze widać pośredni cel naszego dzisiejszego etapu, czyli zamek Ehrenberg, nad którym właśnie przelatuje szybowiec. Tutaj podjazd jest już bardzo stromy, a dodatkowo osypujący się szuter spod kół praktycznie uniemożliwia jazdę na rowerze, dlatego decydujemy się kawałek po prostu podejść z rowerami. Przed nami widać most linowy wiszący nad doliną. To jest także cel naszego dzisiejszego etapu. Zamek Ehrenberg nie należy do najbardziej znanych i popularnych zamków w Austrii. Nie jest też objęty jakąś intensywną opieką konserwatorską. Dlatego m.in. z tych względów można zwiedzać ruiny bezpłatnie. Oczywiście jeśli wybierze się wędrówkę pieszą. Jeśli wybierze się kolejkę, oczywiście za kolejkę trzeba zapłacić. Jedną z największych atrakcji dzisiejszego etapu jest przejście przez wiszący most linowy, zawieszony aż na 114 metrach nad doliną. Dowiedzieliśmy się, że w 2014 roku wpisano go do Księgi Rekordów Guinnessa jako najdłuższy na świecie wiszący most dla pieszych w stylu tybetańskim. Naprawdę robi wrażenie.
Troszkę pospacerowaliśmy, pozwiedzaliśmy, a teraz musimy ruszać w dalszą część trasy. W międzyczasie mięśnie nam nieco stwardniały, ale muszą się szybko rozgrzać, ponieważ czeka nas za niedługo dość ostry podjazd. Oto właśnie i on. A teraz mamy obie atrakcje, dobrze nachylona trasa i shooter pod kołami. O tym, że Esterka pojechała mocno do przodu, już nie muszę wspominać. Zjeżdżamy w dolinę Zwischentoren. Droga prowadzi między górami, raz szerzej, raz wężej, ale zawsze z tym charakterystycznym tyrolskim klimatem. Po drodze mijamy małe wioski z domami zdobionymi kwiatami na balkonach. To chwila, w której Tyrol nie potrzebuje już żadnych opisów, wystarczy się rozejrzeć. Dzisiejszy odcinek do Lermus był najkrótszy ze wszystkich, jakie w tym roku zaplanowaliśmy, a mimo to dość mocno dał się nam we znaki. Musieliśmy wjechać na ponad 1100 metrów nad poziomem morza i nasze mięśnie te metry odczuwają. A jutro będzie jeszcze wyżej, jeszcze mocniej i być może jeszcze piękniej.